Selonijan Circle ARO mithang sahem chedam dipin. Duarbagari constituency APHLC atum Bhatagaon polling station along committee ke Sengpon. Rongkhang VDC chairman akimi khonsing tok biaphan Ruby Kroatum Karchopon. Jirikindeng kes a branch committee atumpen patirpi ponsi ingdeng trokebra ke thom kes a mahang ke thekarni kata London. Aprangsi berta kilang aratu anaphan kardom pajiro kardom. Non nili karbi longri berta kitana bang samio jang terangpi non berta ang tonpen arju ponsina. Selonijan Circle ARO mithang sahem kachedam dipinajok KSA namlang piaro atumpen phirangkia mai kang nipon. Lasonsi KSA namlang piaro atumpen phirangkia mai kang nipon amaya long kaningje pon atengke Selonijan Circle ARO mithang sai amu kachiklem pami miajok mati Selonijan Circle arara tumakenang soralu kisemar japhan signature ke endam japhan Halloween pen kewang atum setami nithom nipli lan chotkali hithi royan anta ARO aphan chetong dam dedet titi. Lasila pusona kinang soralu kisemar jipen chenglok longlia pata anparta usomar lokacharya tumaphan document sai hoya phananta ARO chetong te puluti Selonijan Circle along ARO office dota ali aviation mander luputa KSA anamlang piaro atumpen ningjipon sangti dipen project terang karbilong rea berta long some ARO alangli amithanga duty kachklem pamimi asonsi nilutum the gamlong rada hin penel to marga pachini nilutum apan ke than pana teng kolote pinangana tum abangke ni thom na pokali weekly tame bangbedet pinang sot pen alang latum darang le phan isi signature ke anje phan same nipli nipho la saman pamam det same chunpon pedet ti na pulo te alang latum ladak laso circle same ladak pa do pen thangnat akam bangi det asona thaksin litum tigamlong lo lasi non litum kachuning wi kang tungo bangalalo alang listame labangso a duty bange mesen pen la pen apora teng pen alang li chiklemi fasin litum mayin ben chuning wi duno athe ko mane ba ke income certificate ke islami fansame signature nang ko athe non alom admission for students atum Halloween ke Charlie aphan ke alang lihin pen sign same en ponang ko lasona thasi kaprek sign ong same alang liphan isi asuhina ko laso puthak pot apot pen pinangan rada temak siksak dolo lasi alang li anchuni ritule thot lo lapen pachini lo alang li at least weekly along pen batai pli dak alang li dak duty long present nang lapen alang li isi notice binangji rata phan pachinangji public phan weekly along pen lan ani sigwang lan ani wangte na chitongji laso notice bang alang li pen ipon pe kolote alang li phan kewang jilangani long nilitum pen haladak damsi ajat asai saben tum deng nang kokko isi nilitum pen pachini lo Duarbaguri MAC constituency ka parlu Bhatagaon PS along ke damtang jakhong ni phai inkoira ICR ni APHLC atumpen committee ke sengamai ingnipon laso amai along chedon sarpen maiphu boroning tiaphan pekpon dun maiphu bortoning ti kongchunbang Krishna ti dun kongchunbang Prodip ti dihin chunbang Amor Singh ti sahem chunbang Jirsong Singnar Bidisar Bisnuram terang lapen kapre atumaphan klembang phubang phiar pu pekpon Kedamtang MAC kiliga hotki laso PS along committee sengpon tongun edar bonta laso MAC kiliga hota APHLC aphansi cherap chitodun lo lasinon ke wangji MP kiliga hotki la ansose ka cherap ka chitodun thekje aphan Bhatagaon PS along ta APHLC committee sengpon lo pusi mai phupen ningje pon hanboka pen Robinson kiling karbilong ria berta committee Bhatagaon PS along tamil pini pen tum sengpon tang lo Tasi bangso ni tum kecing wai
mate bangso PS komiti ke seng pon along pini bangso acha tai long pen di paklang pon kang tung la puan lo non la so PS along pen artu kedeng mate ke klem ke dam ponji pu arona teng pen artu ke cipi pon do la si bangso artu kedeng pon abang pu amen la puan lo presiden ini tumasar boron ingti lapen general kali vice president Purton Non hejong Karbianglo Autonomous Council hinpen lakha pho Rongkhang constituency arlo VDC chairman Akimi kejong pon khonsing tok bia phan puar julongsi hongkramarong supialong kedo Ruby Kroa hinpen ahem an humri damsi Karbia pohopen archoda Bangso puthak eprangkewang jilangar nike party alam chipu pepin pen kidukelak heme jangrea tumaphan government pen ke longa warsai anki pipajir pon etjipusi VDC chairman khonsing tok bi pen ningjipon Hongkram pen longkirong pi Karbilong rebirta. Non hejong nangli VDC chairman Karbianglo Autonomous Council pen nangli phan nangkebak pon labangso aputhak non kewangji ka Rongkhang arap tumphan nangli koson siklem ponji. To Frangsi Karbilong ri news channel kelang according jira tumphan kardom chipilo kardom. To lalo nili kithek opuge kali sitame nili phan Ladak Phatnong Rongkhang constituency local MSC sar longbison be kai lapen ke kelitum Karbi Anglong lapen di Mahasau elitum kaching honai IMP sar kai Horan Singh be alang litum niliphan labangso rata sai ke claim VDC chairman Arpu Bangnang pe poniglo nilisitame rata sai ke claim ponje phan chisik poniglo lapen ke nilitum Ladak labangso VDC member bang khodo tapen ke nili chairman lo nilitum bang throk nilitum kaita chingwai pon bom kopisi koson sigi claim nang jima pon nilitum kaita nilitum chingwai pon lasila bangso ka chingwai pon along nilitum dak Phatnong Rongkhang constituency arlo nilitum kiduke lagarat akisung thepi ke bangke lalo komane bang phuke hemsole sarkar pen amenang lidun rok pustame PMAYG hemle sarkar pen nang lidun rok pustame alang litum job card kabinet penajok alang tum penang kisung cicak nang kopiti lasini litum kecengsi step ke deng tonji pobang nil tum macing sik pon lapen tum macing wai pon abangke kiduke lak arat abangke every mane adon tin sitame nilitum job card abangke kepecok piji phan bangke nilitum cisik pon lo lapen ke labang so step sinilitum kecengsi bang deng poniglo lapen ke Inding hini bangke lalo step hini bangke non sarkar penangkile PMAYG kacha house sitame Ladak Rongkhang arada phan kiduke lagarada phan penangdo lasila bangso kacha house sitame nilitum non aport hihek pen nilitum kiduke lag arat mate kiduk det keboy det abangpu amen nangkile atum phan ana bangke nilitum Ladak mondol committee pendanglok nilitum local MSC sar long bison be kai
lapan ke niltum VDC atim pe niltum chingwai lo lapan ke local committee to mestame niltum chingwai lo labang ke kidukelak ara ratum bangke amen sarkar pe nakile don tum phan ana bangke niltum non apport chek pe niltum labang so hem so bangke kapetang pilir je phan bangsi niltum chingwai chingsai pon si sideng pon lo tangte labang so government pen nangkele hem komane APHLC mati komane congress hem jong silason amen dokok pulo tangte nangli tum mate nangli la da rongkhang along non VDC chairman mandate pen non ke claim ponji alang litum phan alang litum hem nangli tum ke claim pon igji ma claim pon ige labang ke hok lo nona bang ke sarkar pen kang hon pon mate sarkar pen kipi pon labang so PMYG kacha house labang ke kiduk ke lak det mate ke boy det abang photo ma menang le lasi labang so kiduk det ke boy det abang photo phan bang ke niltum plak pon pe lapen bank pon pe athema kiduk kisung abang ke nilita chini athe nilita ke boy det abang phupina lasi nang litum ta chini nang tum da theglong lo niliham nilita lasi sarkar pe nang kele ason ana bangke non PMYG kacha house pusitame la amen ke tu tang abang photo phan ana bangke niltum hin pen claim pon petang pipon po lapen ahem sitame pipon pupusin niltum chisik pon lo chorala tangte non la BJP government arola longe one man one job pusi arjulong mate claim bomb tangte nang lige ke non BJYM long tanang lige BJYM long tanang lige mondolong presiden tangte pu VDC chairman nang li phan appoint tangte nang li la arpu hini koson sinang li ka cheklem ikpo to lalo aho lo nang tuna kar juta la bangke point lo arpu hini wala mang ke lalo kalang lo athema nilipan keram tang bangke BJYM presiden se nilipan nang point lo nilista me la soteng me sarona teng ben si nili claim bom ang bom lo nona bangke nilipan kopi koson pelo ne nilipan VDC nang point de lo VDC chairman nang point de lo VDC chairman nang point de stame nili both sides stame ki claim pon pan bangke chisik lo la si ilitum kaching hon mai dak pharnong rongkhang local MEC sar long bison be ke hai lapen gelitum MP sar Horen Singh be ke hai lapen gelitum ladak mondol committee parent body tum lapen ke ladak ke thigiding manpeng itu tum alang litum jongsi niliphan nang like VDC chairman claim vernon Jiwa Morcha presiden bang ke claim nang nilu prote nili labang takroy sitami alang litum jongsi niliphan nang like BJYM presiden ta dunang ji lapan ke VDC chairman ta dunang ji plote labang ke nilita alang litum alam bang ke pate pekno dakpo chorala aprangsi nang liman jethanik tha chorolo element Ruby Singkro tangte non head jong Karbiang long autonomous council pen alang li tok bisang ho phan VDC chairman arpu pekpon tanglo labang so putha nangli hin pen ko ansi ning kang samlo thihek pen bachenik tha to nili alangli VDC chairman alangli li tumdak hongkram area along rong isi rong thak alangli VDC chairman ke long ke nili choro lo pen alangli ta alangli ke claim ke dam sitame apram ke sitame alangli ke claim ke dam tami u la pene alangli ason son ke long bang ke nilihin penta suri akadom pajirlo la pen ke alangli ke claim ke dam sitame orang khang apan sitame alangli bori pusi nili ning thelo Jakhong ni phaing koira isiar ni ahawarti na long songsi jirikindeng hempu mukrang auditorium hola longta jirikindeng KSA branch committee atumpen paterpi pongsi KSA mahang ke thegar ni kata London bangso mai jirikindeng KSA branch committee mai phu mohon bi pensi mai charipon mohon bi kacharipon mai long aluhia man pen central committee mai phu samson teron chetongdun lapen chupha pangjang aluhia man pen central committee long klembang babu rongpi rajesh phangchu APHLC klembang lapen pinang an ke thigiding atumta chetongdun long live long live long live long live Karbi student unity long live long live long live Karbi student unity long live long live long live KSA mai phu Samson teron pen kaningje ponki kewang jelangarni komatni students jongsi first division kelong dun pen admission aphan katikuk dokok poloti akijoy pen mesena college along men kachet hab dunavar sai akijoy pen pipon jibusi ningje pon
9 pen mang thek de pen pinian ningkan chok ke bagi thom arta ki chok lo si karbil charli asong tripia maya tum dok muka central executive ke dolong achingwa ya tengsi branch wise sila penenga bangke bad anniversary mate foundation di bangka papi dupa son thosi pini kapre kadim west karbiang long along setame long trok adim bilo dak jirikindeng long lo hini bangke kheruni lo kolonga satgaon amri lapen bathar langso la long trok adim si pu bangke bipon lo apu sa sona taxi is karbiang long bokolia long bilo manjal asi jasemet pet pini bangke karpi lochar dia song amhang ke thek ani lo pasi lada kamai long bangke ba along tin long sami tu yang ke ningarong so cepat lang ani so talon pon lo so talon pon long jasemet pet ni tu adak athi pi lam ke en pon bangke hala ke khey aphan mate karpia khey pan arjap hip pensi political akijok wan pilong ya pan karbi char ya song tum wajir kidingan stamela sona bang sing tum arjap tibi usia dar bangke pedo kono lasila solong asona son itum akiduk kisi malam sapi ki than ti mum pon jasse met pet ardi pi pon bangke karbi khe long tok lang hin pa pi ong lang posi tok lang hin ko so kiwang jilang ko sami bidi surya bang dak sami anutina speaker bang sami alang tum sami jai kang pe ni tum stamela so kuthak bangke pachini kang lo lasi nilia bangke pini dak chirigen deng hawar long so chirigen deng branch committee long ni fansi chief guest mate alu hisar po man pen ang kipha ampeng ben ang kipha posini samena chitong no penili kadugo be dak doan risu jang lo chali risu jang tuman kipu kang lailo pining ne tum kar bil chali song tum si step ke deng pondo pining pen ningkan hini farman higher secondary tum fan punon pen ala tum fan ke pasta ang tum fan nili tum hin pen bang in kora plian ni tum ben luka papurhi ake joy pen kerap nundo si dak la so mailong sameni li jai kang lo non da kacitong ana student atuma fan ni tukang nangli tumang bong yang si kamat ni distinction cepelong pen ki wan theka tumlong se jong sin ang tuma kenang sot ang cirap do nei kar bil chali song pen tuma ki jot pen papur hi panji kusi ni tum cecak ni listam cecak ni lapen KSE isivet ke doje phan ning hangpon KSE pen political party thangnat kacharap avidan nangji bonda non ki inut bang hingi KSE tum political along kacharap dun dukok jok masap akisung dukok lo KSE ke isi non political organization pina lasi ke wang jilangar ni matha parsigra ningi sivet pen chingrum ji puta ning thedu puta KSE central committee maipu samson teron pen ning jepon jirikindeng pen rensing teron karbilong ria birta lakni li pinin an ke hu ki phik ke chitong non tang mani lo bang phulo KSE ka chingrum batai ta ni li ki phodun tang lo sita jasse met pet KSE ke ka chingrum uni de jelam the abi thi sonve dalam men kai ta chingrum ni lake abhaga tum mangkela politically la so direct kachirab lo du ko bang helu ka siksak nai la si jat alam ta puni pini jong si tum isia bang ke political party along yang dun ling bang si KSE ke claim ni KSE ke chingrum ya tawar ni thi la si ni ka appeal bang la helu nili tumofan a president secretary nang piwer ni ba nili choweri pa nili nin tahang he setame KSE amen pe jong si political party tum long si jang don ling kai ke ma si political party tum ma leader tum pin khara ling ke claim pute KSE bang ke lage ka chingru munji to warni the tanili ning the ke bang jelanga porana bang ke ituma riso jang tum lo thek bom lo ka chini do bom lo pot KSE ko pi hormu lang tum chini dak lo pulo dang te lake KSE bang ke ka chingru mun ide ji alama si avedalo noni franga bang ke the ke tum chini lo tang te KSE ke si student organization is independent body pula chini lo te la kadu ko besta me la politically kachirap dun de KSE isi intang kringa KSE bang si tang nang ko bang ke matha pu sintan pinya berta lan si kang ton chalo kaduka bi phanta kardong